Tahu nggak? Gelas di rumah kamu sebenarnya bisa bernyanyi. Yes, bukan sulap. Gelas kaca bisa menghasilkan suara seperti alat musik. Caranya simple. Kamu cuma perlu menggosok bibir gelas dengan jari yang sedikit basah. Saat jari kamu menggesek permukaan gelas, ada getaran yang mengalir lewat kaca. Getaran ini menciptakan frekuensi tertentu, dan itulah yang membuat gelas bernyanyi. Semakin besar dan tebal gelasnya, semakin rendah nada yang keluar. Sebaliknya, gelas kecil mengeluarkan nada lebih tinggi. Fenomena ini disebut resonansi. Pada titik tertentu, getaran kecil dari jari kamu sejalan dengan getaran alami gelas, dan suara pun muncul. Bahkan, musisi profesional bisa memainkan lagu lengkap hanya dengan deretan gelas berisi air. Coba ambil gelas di rumah sekarang, basahi jarinya sedikit, gosok bibir gelas, dan dengarkan lagunya. Komen kalau berhasil.